It's your special day, time to celebrate. You're another year older, don't you hesitate. Cake and candles, presents and joy. Happy birthday to you, you're the real McCoy. Happy birthday, you, for you. Happy birthday, you. Like a gift to me. Congratulations on your name. Happy birthday, you. Hope you are happy. Blow out the candles, make a wish. With every passing year, you're better to your bliss. Friends and family gathered all around. Happy birthday, you. Let the love abound. Happy birthday, you. For you. Happy birthday, you. Like a gift to me. Congratulations on your name. Happy birthday, you. Hope you are the happiest. Let the music rise. Let the good times flow. This party's just begun. The night's gonna glow. Dance floors calling, sing it out loud. Happy birthday, make the whole world proud. Happy birthday, you. For you. Happy birthday, you. Like a gift to me. Congratulations on your name. Happy birthday, you. Gab, dali Gab. Tindag ikaw na. Kay Kuya, gift. What is your gift, Gab? Kay Uy, ay Kuya. tinukload na. Tindag rin sa dali. Oh, Thank you, Thank you. Gab. Doon. Oh, mapuhod nga taga-tumuran ba? Sila. Happy birthday, Josrel! oh. Thank you. Aw, patanagutom niya, basig-baskog pa ng energy. Bigyan mo sa kanya, no? Sana all muran, no? Wow, very good kita na. Next is si Sayang, please. Sayra, darawa sandaran. Si Sayang. Ay, tawo, mo dyan. Yes. Tagi sa mga tawo. Mag-sister ko rin sa dagalo. Wow, isa-isa kita sa dag-gift. Thank you, ate. Sige, ate. Isa pa. Thank you. Thank you. Thank you very much sa inyo, ate. More blessings man sa inyo. Thank you, Ged. Next is si Justin Carl Ibon. Ay, sa. Ako nga, tagali ni Cab. Happy birthday, Srel. Well, Thank you so much, Justin Carl. Ang same kita ng ngalan, Justin Carl Ibon. Kung ano ka gwapo ng ngalan, murang matagali ka gwapo sa personal. Siguro nang-ingat ka ng ngalan ng mama, buwang kamay. Siguro lang. Mama na na mo, murang taga kamukha ba? No? Mamagin man dito eh. Thank you, Kit Carl. Thank you so much. God bless. Next, si Jet Chris Umapas. paagto pa lang, wagit apas. Aming pabugat-bugat ng regalo nga dala ka to. Sigurado. Okay, next si Mark Magno. Sino kita na yung Mark? Yung balahalin niya. Aywa. Si Tito Gali. Tita, Rad. Tita. Tita. Happy birthday, Israel. Alright. Thank you so much. Thank you so much sa ating ka-7 gift. Of course, si Tita, may prepare man ako para kay Jocelyn. May akin nag-gift para kay Jocelyn. Jocelyn, happy 7th birthday from your Tita. Ikaw, Princess. Sa pagkabata
Isa duwa si mama, ay si papa si mama lang. Low. So, nauna ako sa 7 wishes. So, yaron! Yaron mo to eh! Nangle pa din na. Wala lang. Ilang mas kinagbaon ko man kay mama, kay lola, kay nanay o tatay. Ako na lang mama ka, di ba? Happy birthday sa ikaw! Mahal na nilo ko. Mas kinagbaon ikaw. Lang ako na dapon. Ang kasama sa paglakihan, sa pagdisiplina. Excuse me, Beck. Ang malaman kung basko ko ng ginano sa imo. So, kaya nga birthday, kahangkal kami ni Papa Lino na kahangkal si Papa mo na ipaparana sa inyo ang wa na nabiranasan pati sa ako. Dahil dati, wag ka nang makaranas para sa kaya nga inahandong pa lang ang pinsang naman kung ano ba nagahanda ko naman sa inyo man, na mapipay man ka mo. Kasi ka na to eh, 7 years old ka ron. So, maski ginabiyaan ka manakon kay mama, syempre, kung ako na siya manakon, di ba? Di ba mati ikaw? So, wala kang hanggang na more birthday to come. Iwas-iwas na Why mo gaman to? Daan, malawin pa makapuhin ko sa inyo sa imo. Mura lang, happy birthday, kid. Thank you sa inyo na lang. Thank you so much. Nang. Thank you so much. Dapat ikaw, yung pumipapakipaka mo, nagulang ka sa luto. Anak ka lang makakalasin mo. Ito, ikaw itang na yan. Kasi sila, ikaw, hindi ko nagdala pasaway. Thank you so much, Nanay, sa amin. Wishing you all the best. Stay healthy, stay handsome. Magpakabuot ka pirmi ha. Hindi ka mapasaway kay nanay. From my mind, so there's namin in the music, kita ba? Okay. Joshua, how are you today? Okay lang, happy? Happy din ka ba naman daw? Oo ba, happy din si Joshua? Isa na yun si Papa. Isa na natin yung Joshua din si Papa na Tita, si Ma'am Rosalie Bindol, thank you so much, good ma'am. Nagtaong kitang effort and time. Si Ma'am, si Ma'am Lucy. Ma'am Lucy gali. Welcome. Lucy, thank you so much. Sa time, kapalang doon ako sa Di lang ako tapos. Thank you so much, Gis. Amon tita nga din sa Dumili, thank you so much, Gis, sa pag-ato. Ano, tao naman ba? Thank you so much, ma'am, sa pag-ato. Oh, happy birthday, babe. Hambal ka pa pa birthday. Nalipatan naman. Dugsyon, kita ka rin. Expect kita kung balbangal kita rin mo lang. Kita naran ang gift naran. Meron si Dran. Si Tita Chris. Tita ka. By her gift. Wow. Personal, may gift si Tita Chris. Ano, Dran. Ayun. Dapat yung mister. May wish ko si Tita Chris para kaya. Yes. Latecomers like. May penalty. Yes. Tapos mas 7 times ka man. 8 din ikaw. Happy birthday, Joshua. Hindi ko magkanta. Wish ko lang, sana tawang ka pa, Panginoon kung may narawas, kapoy kong malaway ka, doon pa nga kaara sa doon lang, kagabay pa nga, abang kadugang atin nga edad, kabay pa nga hindi kita Hindi, mapangat ikaw. Kay mama, kay lula natin, kay tito, kay lolo. Mula nga. Thank you. Happy birthday.
Thank you. Of course, gusto ko nga nagkaan sa pag-decorate. Thank you so much. Dito nga dito po din mo para sa amin kaya sa pag-celebrate ng 7th birthday ni Joshua. Thank you so much. Again, Pastor, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Joseph. It's your special day, time to celebrate. You're another year older, don't you hesitate. Cake and candles, presents and joy. Happy birthday to you.